Good morning. Phungkaham tinini salo ta himna phaija khaino hai sorry hame hani asugui tonghang kai tai bariu hai da asugui thui selai tonghang kai tai bariu tinin video kisa logane nak ba kisa koksia khaine do ga pruke sung tai bise kusrang ka tongna nang tai trai khaine nang sin sakno kaham khai tongna ni kongrai kulum kasabai sung kuplung sine basak thui horbai sanamja kaitor sungna je puru sanamo sungna brirongna bufur sanam pula to bosalarongna sanamka salarongna takha salarongni bahan bai sungno sanamka begen bahan bai bo sungno sanamoi hai buri sanamoi sala sajung tongmayaw sangsaro hanai brirongna sanamka hai deba aboni bagino sungma tabui ko hi sai ango thanjango hai da bhik busai khorok noino khorok sa kai sanamai do kai torje puru sungno sanamka yongsa kuksa sungsa ne bufang wafang toksa toktui beba kai tor sanamka bini yak bai aboni boreke bo 6 din rest nakha sanamani pore sandeo khebo bini barangma kathar aboni bagino jeng sandeo tamni bai gijao thana nang jeng gijao thana nang sande no jeng blai mu sini salsa jeng 6 din to tongkha chakha anando khaike haida jotono kai salsa jeng kai to no jorara nango asal kai sandeo bini barangma kathar pando manjana nangnai je salbrum sandeo bini barangma katharo je prubo barangma kathar khayo a barangma kathar pando manja khai nini rebeba je chairok phano sanai nini sak hamya bono hamnai asuk bo phan ganang kaitoro sungsang haida asanong thum video logi thangabla khe paifle hambai nakar di jotono no haino hai have a nice day tini saldo tini no kaham thung and take care bye bye